guys, jatuh yang bareng tuh biru. Bisa main di game lu, bisa di scan. Wow, gila. Oh, pedang. Bagus nih. Ini nggak bagus lagi. Kan? Beli yuk. Yuk. Keren. Kita mau main Zack Store. Tadi ini udah dibikin sama kakak. Tadi kakakku udah buat ini semua. Kalau ini kemarin-kemarin nih. Ini tapi yang lain ini sama ini baru tadi sama pedang-pedangan itu. Jadi kita mau main dulu ya. Dan ini bisa buka mulut. Kita gantung mulut sama buka mulut. Nah, pasang. Tapi ini bisa ditutup tuh. Jadi kayak ada kalau nggak kelihatan gitu. Tapi kalau nggak kelihatan, ada di belakang nih. Atau di sini nih. Ini pedangnya nih. Bekas tadi kakak pakai buat bajunya. Wah, teriaknya nggak? Wah, dicuk lagi. Lucu kan? Ini ada 3 Jackstrom. Ada Jackstrom baru, ice normal. Ini Jackstrom baru. Kenapa?